Sedikit aja. Sedikit lo yo. Beli sedikit aja. Oh, beli sedikit, beli berapa? Beli 10.000 dah. Untuk mancing. 5.000 atau 10.000? 5.000. Ayo, Pak. Tentang, Pak. Jangan. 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 Jangan.
fish here are very much and also big. This is the best place for fishing. I'd like to fish in here. A lot of fishermen.